Ei khublei ya phi waroh ki paralok kiwa thied ya kani ka ticket kawa pynkhlei ya kani ka Godrej kawa leh da kini ki nongchong yaw yong ka Yaw Thymme yong i. Tæ kitbok kitrwiang ya phi waroh ki lok ki jor kiwa thied ini ticket. Kani yow tip iwa leh i ka toh wa man ko, ko leh i deiwa khooid, tæ kamtæ leh kwah u ring ya kani video yow pynsakhiat ya phi ki paralok parajor wa kani ymtoh chong ko deiwa khlei, deiwa jied i paralok yong i, hynrei kani chong ko ha ka bok ka nasib yong phi. Wa lada man ko ko sien u nyngkong leh nga sñiaw e khublei ya kini ko pynlai ya kani ka jingpynkhlei ya kani ka ticket. Yow luti wa u man ko ko yoh nong yoh ni, wat kamjooh leh nga yow man ko ko jingkyrkhu ya kiwa yoh ya kani ka Godrej, u man ko ko sien u nyngkong leh u man ko ko jingkyrkhu ya ki. Tæ heini por yow kylla noh i kani ka ticket, ko yow pynbna paidbah i, iwa yoh ya kani ka ticket. Tæ sñiawbha ya pait. Tæ kiwa jop ya kani ka ticket man u number 0283. Hello.